Are you coming to the tree? They strung up a man. Nee. They say who murdered three. Mä alustin mal. Strange things had happened in a stranger world. We met at midnight in the hanging tree. Are you coming to the tree? Where dead men called out for his stuff to flee. Strange things did happen in a stranger world. Viimane. Sirutta selg, puuseta läjunärk ja hingad sisse ja välja hingata sisse alla. Sirutta ja alla. Sirutta ja alla. Veel sama. Hingad sisse ja alla välja. Hingad sisse ja alla välja. Tule natuke kiiremin. Üles, üles, üles. Viimased. Me jätämme käät üles. Hingat sisse välja, hingat vapasta. Ja üles. Hingat sisse alla välja. Tule veel. Vapasta käet, kaet. Ja kui sa soovid, kannad maast lahti. Tule veel. Me jääme üles. Hingat sisse välja, hingat tagant läbi, vaage netki tuharkiviga vaks käed kõrval. Tule veel üleval ja suud. Veel sama, hingad sisse, pingutad naba ja veel sama. Üks veel. Me pöörame üleval, pöörad ja hoiad jälgi, et tuhare lähtsama teine pool. No matter how much you fall, believe in yourself. You can get right back up. Believe in yourself. Forget what those haters say about you. Believe in yourself. Üles ja vabasta. Üles, tagant läbi, vaata otsette. Sõrm see on, hinge sisse, välja. Üles ja vabasta. Viimane kord. Vaata otse, hinge sisse, välja. Üles ja vabasta. Käed üles ja anna täis venitus. Siruta jalad nii palju, kui sa saad, võtta särkest kinni ja lihtsalt hoia vabasta kael õlad. Kui sul on valus, kõverda põlved.
ja vabasta kõvede põlved. I käed põlvedest üles poole, sõrmed välja pool. Sirutsel, too sõrmed sisse poole ja vabasta. Hinged sisse ja alla välja. Hinged sisse ja alla välja. Siruta ja alla välja. Siruta ja alla välja. Veel sama. Siruta ja alla välja. Siruta viimane, alla välja. Siruta selg ja vabasta käed. Vii käed põlved alla või üles poole. Siruta viiraskus ette. Ja natukene kannad maast lahti, kui sa saad ja pane tagasi. Selg on hoitud. Ja kõveda väiksed põlved. Käed õlged all, sõrmed laiali. Ja kaks suurt sammu taha. Ranne õlg üks joon ja surud sõrmed vastu matti. Ja kõik ühel joonel. Ja me liigume ette ja taha. Ette minne hinged sisse. Ja taha välja. Surud kannad taha. Hinged sisse ja taha välja. Hinged sisse ja taha välja. Hinged sisse ja taha välja. Tule veel. Ette ja taha. Ette ja taha. Tule veel. Ette ja taha. Viimane kord. Ette ja taha. Põlved lahku, varbad kokku. Siruta käed. Käed pikalt ja hoia. Liigu ette, pane varbad maha, käed õlged all ja alla vaatav koer. Õlgede läiune ärk, jalgadel puusade läiune ja tammu jalalt jalale. Õlad all, kael pikk ja vammud. Üks jalg, teine jalg. Tammu natukene veel. Neli, kolm, kaks. Ja suru mõlemad kannad nii palju, kui sa saad. Ja hoia. Kõverda põlved, lükka ennast läbi kätte. Ja hoia jälle sõrmed laiali. Õlad all, kael pikk. Ja hoia. Hoia natukene veel. Hinga pikalt. Ja põlved lahku, varved rahku. Siruta käed. Ette. Varbad maha. Alla vaatab koer. Tammu jalalt jälle. Jälle. Puusede läiu nakk. Tammu jalalt jalale. Neli. Kolm. Kaks. Hästi. Kõverda parem jalg. Võta parema käed kinni. Tõsta ette. Või minu poole jalg. Kant põlviks joon. Pane põlv maha. Siruta selg. Ja kui sa soovid, siruta tagumine jalg, kand maast lahti. Hinged sisse, alla välja. Siruta ja alla välja. Siruta ja alla välja. Hinged sisse ja alla välja. Tule sama veel. Hästi, käed kõrvale. Vaju alla põlvarvas diagonaalis ja mõnusad vetrud. Ja vaju alla, alla. Jätka veel, natukene veel. Hoi all, lükka puusast üles. Alla vaatab koer ja tammu jalalt jalale. Hästi mõnusad soojaks. Teine jalg kõverda põlvest, võtta jalast kinni ja kand põlviks joon. Kui sa soovid, vaju alla. Põlvega, kui sa soovid, tõsta üles. Ja kand maha ei lähe. Hinged sisse ja alla välja käsi rusikasse. Siruta ja alla välja. Siruta ja alla välja. Siruta ja alla välja. Veel sama. Hinged sisse ja alla välja. Hinged sisse ja alla välja. Viimased korrad. Siruta. Ja alla välja. Hästi, vii käed kõrvale. Ja vaju alla. Põlvarvast diagonaalis vetru. Mõnusalt vetru. Hästi, natukene veel. Hoi all. Lükka puusast üles. Ja alla vaatab koer tammu jalalt jalale. Marsi vaikselt maiti ette otsa.
Puusade läin on arkka värde põlved, rulli kuumäär selge läs. Hästi, me lähme edasi. Mõnusad õlaringid. Ees läbi. Päris taha kumärda selga. Ja päris taha palud kokku. Kogu aeg hinga hästi suurelt ja jätka sama, mõnusalt suurelt. Viimased, tule ükskord veel ja lähme teistpidi ka tagant ette. Hingad sisse, hea välja, hingad sisse, hea välja. I hear so many people say we don't do it the way we used to do it, but hästi, siruta käed pikaks. Hea välja, tule veel, pikaks. Hea välja, too käed seljad kokku. Ja hakkad tõmbama üles, hinged sisse. Teobesed taha välja, hinged sisse, väljangetes täis venitus. Kõverda põlved, käe seljad kokku, kumer selg. Hinged sisse ja taha välja. Alla, vaju ja uuesti käe seljad. Üles, vaju taha ja vaju alla. Ja käe seljad kumer sel eest läbi. Ja taha ja vaju alla. Veel sama, kumer. Eest taha. Viimane kord. Kumer. Ja taha. Vaju alla. Rulli. Ja vaju vaikselt üles. Õlad all. Kohe. Hinged sisse välja. Hingates vaata ühele poole. Hinged sisse välja. Hingates teisele poole. Tule sama veel. Üks ja teine pool. Mõnusad kae soojaks. Eks? Hästi. Me tuleme pool ringid eest läbi üks pool. Ja eest läbi teine pool. Rulli. Areas of music from the original tracks of the windy city to the beautiful sultry sounds of the east coast and now we're down to the basics once again we're down meie to the raw element of the music ja vaata otse, me lähme edasi sõrm seong, hingad sisse väilingates ette üles alla täis venitus võtta säärtest kinni, hoia Kõverda põlved, siruta selg, libista käed põlvedeni. Too käed ette, püsta, hoia, kui sa soovid oled siin, kui sa soovid siin taga. Või vii käed ette ja suru taha üles ja vaju alla. Raskus pigem taga ja hinga rahulikult. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Üks ja alla täis venitus, hoia, hästi. Kõverda põlved, too käed põlvedest üles poole, siruta selg. Hingad sisse väljangates, sõrmed sisse poole ja lükka selg kumeraks üles. Sõrmed välja poole, hingad sisse ja väljangates, kumerda selga üles. Siruta, hingad sisse ja välja. Tule sama siruta ja kumerda. Jätka veel siruta ja kumerda. Siruta selg ja vabasta käed. Hästi, tõsta üks jalg kõrvale ja teine. Libista käed põlved alla või üles poole. Siruta, siruta selg, viiraskus ette ja hoia. Sul on täpselt selline tunne, nagu sa hakkaksid kukkuma. Ja võid korraks kannad maast lahti ka lükata. Hoia. Hinga rahulikult. Kael pikk, sel pikk. Ja kõverda põlved.
Vii käed õlged alla, sõrmed laiali ja kaks suurt sammu taha. Õlged all, käed, sõrmed laiali ja raskus kogu pinnal. Ja tõsta nüüd üks jalg üles, pane suur varvas ja sellest järgmine varvas kanna vahel. Ja liigu ette ja taha. Hinged sisse ja taha välja. Tule sama veel. Mööda ühte joont. Ette ja taha. Ette ja taha. Kogu aeg hingad. Hästi, vaheta teine jalg. Tõsta jalg, pane kanna juurde ja hakkad liikuma. Mööda ühte joont, surud kanda taha. Hinged sisse, taha välja. Tule sama veel. Viimased. Keskele vabasta põlved lahku, varbad kokku. Siruta. Käed pikad. Ja me liigume ette. Varbad maha. Alla vaatab koer tammu jalalt jalale. Suru mõlemad kannad maha. Ja kõverda põlved lükka ennast läbi kätte. Hinga rahulikult. Hästi. Ta minu poolne jalg ette, kand põlv üks joon, hoia, tagumise jala põlv maha ja käed üle. Siruta ja vaikselt alla. Kui sa soovid, jäta põlv maha, kui sa soovid, põlv üles. Ja siit samast. Käed ja vaikselt alla. Jälle põlv maha ja siruta. Ja vaikselt alla. Tõsta põlv. Siruta. Ops. Ja vaikselt alla. Viimane kord põlv maha. Ja üles. Vaikselt alla. Siruta. Ja vaikselt üle. Ja alla. Põlv varvas diagonaalis. Väike vetrumine. Vetru. Hoi all. Lükka puusast üles. Ja alla vaatab koer tammu jalalt jalale. Jälle suru mõlemad kannad maha, kõverde põlved, lükka ennast läbi kätte. Teine jalg, astu ette. Jälle kant põlv üks joon, põlv maha. Käed üle. Ja vaikselt alla. Kui sa soovid, põlv üles. Ja siin, üles. Uuesti alla. Ja põlve. Hästi. Põlv üles. Ja vaikselt alla. Ja juba hakkab meil sooja. Tõstad. Ja viimane kord. Põlv. Tõstad. Üle. Ja vaju alla. Põlv arvas diagonaalis. Ja vetru. Hoia. Lükka puusast üles ja alla vaatab koer. Tammu jalalt jalale. Hästi, põlved lahku, varvad kokku, siruta. Rulli kuumel selge ette ja nõgus taha. Muud kui rullid. Nii suured kui sina saad. Veel sama. Viimased. Hästi, me liigume ette ja alla taha. Ette. Ja alla taha, ilma kumerdata. Ette. Ja alla taha. Ette. Viimane. Hästi, rulli kumer selge ette. Kannad jäävad kokku. Ja jätka veel. Hingad sisse ja välja. Kannad jäävad kokku. Puusad lükka ette. Hästi. Me jääme ette vabasta jalad. Tõsta põlved otseks ja loksu. Ja õlad on vabalt. Hästi, tõsta minu poolne jalg ja vii vaikselt üle. Vaata taha. Ja teine pool. Hinged sisse. Ja vabast. Jätka sama. Mõnusad suured. Viimane kord. Lükka üles. Vaju alla,
vaata otse liigu ette alla, vaatab koer tammu jalalt jalale. Hästi. Suru mõlemad kannad vastu maad, kõverde põlved ja lükka ennast läbi kätte. Marsi vaikselt maiti ette otsa, kõverde põlved rulli kuumer selgeles. Kinged sisse ja alla välja, puusade laiu närk üles ja alla. Hästi, jätad käed üles, pööra ja tood käed üles, teine pool, pööra ja käed üles, hinged sisse ja alla veel. Tule sama, vaju ja üles, vaju ja üles, ja üles ja vabasta, ja. Vabasta ja üles, vabasta ja üles, vabasta. Ja üles. Tule veel. Viimased. Üks veel. Ja üles. Pööra. Pööra ja vabasta. Tule veel. Pööra. Ja vabasta. Jätka sama. Pööra. Ja vabasta. Veel sama. Pööra, vabasta. Tule veel, mõned korra veel. Pööra ja vabasta. Päris viimane. Pööra ja vabasta. Käed üles ja alla täis venitus. Siruta põlved nii palju, kui sa saad. Säärtest kinni, lase kael vabaks. Kõverde põlved, rulli kuumer selgeles. Hästi, tulen otse, tõsta parem jalg üles, varvas fleks enda poole, hinged sisse ja välja hingates hoia. Ja katsu suruda talla sise külka vastu maad ja lihtsalt hoia, hoia natukene veel, neli, kolm, kaks, hästi, või vastas käsi üle. Ja teine käsi selja peale. Siruta sel, hinged sisse välja, hingates lükka pöördesse. Ja lihtsalt hoia. Jätka veel. Neli. Kolm. Hinga pikalt. Keskele viise eesmine jalg taha ja siruta käed. Ja kõverd toeng põlve. Siruta käed ja lihtsalt hoia. Hoia natukene veel. Neli, kolm, kaks, üks ja üles. Vaju alla, vaju ja üles. Keskele ja üles. Vaju keskele ja üles. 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 Keskele, raskus mõlemel jalal. Keskele ja üles. Viimased, eks? Tule üks veel. Ja me jääme alla. Vettu hoia. Neli. Kolm. Kaks. Üks hoia. Ja vaikselt üles. Jalad kokku. Hinged sisse. Välja hingates vaju alla, vaagan ette. Hoia, kannan maast lahti. Ja lihtsalt hoia õlad all. Kaheksa, seitse, kuus, viis, neli, kolm. Hästi, siruta, kannan maha ja hoia. Kõverde põlved, rulli kuumer selgeles. Teine jalg tõsta üles, leia tasakaan, suru talla sise külka vastu maad, tõsta põlv kõrgele, varvas fleks, see on point, see on fleks. Hinged sisse ja välja hingates peopesad kokku, leia tasakaan, hinge rahulikult. Ja hoia veel, sa võid suruda käsi rohkem kokku, neli, kolm, kaks. Ja vabast. Vastas käsi, siruta selg, pane teine käsi alaseljale
Leia tasakaal, hinged sisse välja, hingetes lükka pöördesse. Selg on hoitud ja hoia veel. Natukene veel. Hinga pikalt, leia tasakaal. Ots ette, viisvine jalg taha. Hea. Ja too käed üles. Kui sul on liiga raske varvas maas, toeg põlv kergelt kõverdus. Ja hoia. Hoia natukene veel. Hoia veel. Ja kui sa käsi ei jõua ja ei käed taha, eks? Katsu rohkem puusad otseks tuua. Hoia natuke veel. 4, 3, 2, 1. Hea üles. Me istume alla. Keskele. Üles, keskele, üles. Põlvarvas diagonaalis, mõnus kükk. Tule veel, vaju. Vaju, tule veel, vaju. Väga hästi. Üks veel. Meen alla vetru, väike vetru, vetru. Piisike vetrumine. Vetru, vetru. Viimased. 4, 3, 2, 1. Üles. Jalad kokku. Hinged sisse. Väljengetes kõverda põlved. Vaagen ette. Tuharkiviga vaks. Ja kannad maast lahti. Ja suru jalad kokku. Ja lihtsalt hoia. Kui sa saad, mine nüüd natuke alla poole. Ja läheb raskemaks. Hoia, hoia, 4, 3, 2, alla teis venitus. Hoia, kael vaba. Viimased, kõverde põlved, kuumer selgeles. Jälle maite ette otsa, kõik ühel joonel, sõrm see on. Hinged sisse, väljengetes käed ette, üles, alla teis venitus. Hoia. Kõverda põlved, tõsta üks jalg kõrval, teine. Livista käed põlved alla või üles poole siruta. Viiraskus ette, kaed selg üks joon. Hoia natukene veel. Vabasta käed ja vii kõrvale. Kõik ühel joone. Raskus ikka ees. Hoia veel. Ja kui sa soovid, vii käed ette. Läks raskemaks. 8, 7. 6, 5, 4 viimast, 4, 3, 2. Võta tagant kinni ja tõmba alla, hoia, hoia. Vabasta jalad, käed õlged alla, sõrmed laiali, 2 suurt sammu taha, hoia. No nii, läheb natukene raskemaks. Kui sa ei jõua, hoiad lihtsalt lanku või paned põlved maha. Suru kõrvale, hea. Kõrvale ja tagasi. Veel sama. Kui sa tood põlve kõrvale, siis hingad välja, eks? Hinged sisse, välja. Tule sama. Kõrvale ja tagasi. Jätka veel. Kõrvale ja keskele. Kõrvale ja keskele. Ikka sama. Kõrvale ja keskele. Viimane kord. Keskele põlved lahku, varvad kokku. Ilus. Liigu ette, käsi liigub üle. Tagasi alla ja vaju. Teine pool. Hinged sisse. Tagasi alla väen. Jälle suure ja mõnusalt all. Hinged sisse ja alla väin. Suurelt üle ja tagasi alla. Üle ja alla 2 viimast korda. Vii üle ja alla päris viimane kord. Hästi. Keskele. Hinged sisse väljengetes kuumäärda selga ja nõgus.
hingad sisse ja väl. Jätka sama. Nõgus ja kumel. Nõgus ja kumel. Hästi, viimast korrat. Tule üks veel. Keskele alla vaatav koer, varvad maha, tammu. Jälle õlgade läjunärk, puusade läjunärk. Ja hoia, suru kannad vastu maa. Õlad all, kõverd võidi põlved. Ja hakkame astuma. Tõsta üks jalg kõrvale. Ja teine, astu taha. Ja teine. Jälle vahetta teise poolega, astud. Ja sama asi tempos. Astud ja tagasi. Tagasi ja vahetad. Hõine. Tule veel. Mõnus. Kogu aeg oled all, hõine. Ära üles tule. Ikka veel. Ikka veel. Meiam ette, hoia, siruta selg ja lihtsalt istu. Nii käed reisi see küljele ja hoia. Hoia natukene veel. Neli, kolm, kaks, üks. Põlvarvas diagonaalis üles ja peopesad maha. Hingad sisse ja alla välja. Sama asi tempo. Vaju. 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 Istud all ja üles. Tule veel. Alla. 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 Neli veel teeme, onju. Neli. Kolm. Kaks. Üks. Meie malla, pane käed maha, istu. Vii käed reisi see küljele. Hoia. Siruta selg. Natuke hoiad veel. Neli. Kolm. Kaks. Üks. Jääles. Hinged sisse. Ja välja. Jalad kokku. Jälle puusade laiuselt. Kuidas sul läheb? Mõnusalt juba aktiivne on. Ja tunned, kuidas keha on soe. Hinged sisse. Ja välja. Sõrm see on. Hinged sisse. Välja. Üles. Alla täis venitus. Ka säärtest kinni. Ja tõmba alla pool kael vaba. Kõverde põlved. Tõsta üks jalg kõrvale. Teine jalg kõrvale. Siruta korraks jalad. Varbad viotseks. Hoia. Kõverde põlved, varbad diagonaalis. Siruta selg, viigi üks käsi põlvele. Põlvest üles poole ja teine. Ja too üles. Sa oled keskel. Hinged sisse, väljengates vabasta. Käed rusikasse ja hinged sisse, välja. Siruta ja vabasta. Hinged sisse ja välja. Ja. Viimased. Tule üks veel. Ja jää. Ja me liigume ühele poole. Ja keskele. Teine pool. Ja keskele. Tule veel. Alt läbi. Lase vabaks. Alt läbi. Lase vabaks. Hästi. Tõsta koos jalad. Jalaga. Ja koos käed. Tõsta. Tõsta. Veel samad. Tõsta. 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 Ja me jääme keskele. Eks? Vabasta ja pöörad. Tõsta. Jälle keskele. Vabasta, keskele, pööra. Vabasta, keskele, tõsta. Vabasta, keskele, tõsta. Veel sama. Toeng jälgi jääb maha. Eks?
mõned korrad veel. Tule üks ja viimane. Keskele vabastab. Jälle varbad otseks. Sirge selja kette. Ja kõverde põlved ja hoia. Raskus tervelt alla labal. Hoia. Ja vaikselt vabasta. Hästi. Siruta põlved nii palju, kui sa saad. Ja jälle kõverde lase kael vabaks. Siruta ja vabasta. Hingad sisse ja välja. Hingad sisse ja välja. Hästi jälle. Vii käsi keskele. Ei ole vahet kumb. Siruta teine käsi ja vaata üles. Ja vaikselt alla. Teine pool. Hingad sisse ja välja. Sirutad käsi ja mõnusalt alla. Tule veel. Väga hästi. Tule mõned korrad veel. Mõlema käega üks kord veel. Ja alla. Käed õlgad alla. Ja kaks suurt sammu taha, hoia plank, keskel. Jälle kael selgiks joon, ära vaata alla, vaata ette diagonaalis. Lihtsalt hoia, surunud sõrmed nii tugevasti vastu maad, et sõrmed läheksid valgeks. Vaata oma käsi, lihtsalt hoia. Hoia natukene veel. 4, 3, 2, 1, põlved lahku, varvad kokku, siruta. Hoia. Liigu keskele ja põlved varbad keskel. Ja tõsta minu poole ja siingad sisse. Ja väljengite saalt läbi pikaks. Siruta, pikenda käsi ja alt läbi. Tubli oled. Siruta ja alla välja. Siruta ja alla välja. Siruta ja vabasta käsi. Teine pool samamoodi. Siruta ja alt läbi. Siruta ja alt läbi. Hingad sisse ja alla välja. Siruta käsi. Ja vabasta. Põlve tahku varvad kokku. Siruta. Hoia. Jälle keskele. Ja tõsta minu poole jalg. Taha. Hoia. Ja tõsta vaikselt risti üle. Ja suure kaarega kõrvale. Hingad sisse. Ja risti välja. Tõsta. Ja kõrvas. Tõsta. Ja kõrvale. Tule veel. Katsu mitte väga võnkuda, onju. Tõsta ja kõrvale. Jätka sama veel. Tõsta ja alla. Tõsta ja alla. Hästi. Tule üks kord veel. Keskele kõverde põlvest. Ja suuru väike vetrumine. Väike vetrumine. 4, 3, 2, 1, siruta jalg, vastas käsi, vastas jalg, hinged sisse, välja, siruta ja tõmba, hinged sisse ja välja, tule veel, siruta ja tõmbad kokku, siruta ja tõmbad kokku, viimased kaks, viimane üks. Siruta käsi, põlved lahku, varvad kokku, siruta sel. Kui sa soovid korraks peoga, saad üles, hoia. Tagasi peoga saad maha, keskele, jälle kõik ühel joonel. Tõsta teine jalg üles, siruta
ja väikselt vii risti üle. Ja nii kõrvale suure kaarega, kui sa saad. Hingad sisse ja välja. Tõstad ja alla. Jätka sama veel. Tõstad ja alla. Tule veel. Mõnusad suured. Mõnusad suured. Jätka veel. Viimased. Keskele kõverdupõlvest kannaga üles. Väike vetrumine. Vetru väike, väike, väike. Neli, kolm, kaks, üks hoia. Siruta vastas käsi. Hinged sisse välja. Siruta käsi ja tõmba. Hinged sisse ja välja. Siruta ja välja. Siruta ja välja. Siruta ja välja. Jätka sama veel. Hinged sisse välja. Tule üks veel. Siruta, hoia ja vabasta. Hästi. Jälle põlved lahku, varvad kokku, siruta käed ja hoia. Vaikselt libista ennast üles keskele. Loodan, et sa tunned ennast hästi. Lähme edasi. Jälle varbad koos, põlved lahku. Vii üks käsi taha. Pane maha. Ja lükka käsi üle taha. Hingad sisse alla välja. Nii suured kui sina saad. Kui sa nüüd soovid, lükka puus üles. Käsi üle pea. Ja vaikselt tal läbi. Üle pea. Ja alla, üle pea, ja alla, tõstad, ja alt läbi, tõsta, ja alt läbi. Mõnusad suured. Tule üks ja veel. Jää keskele. Kui sa soovid, vii jalad kõrvalt ette, kui sa soovid, vii jalad risti tagant. Istu. Vops, see nagu trikk. Ja liigu väikselt ette. Ja võta lai härk. Hingad sisse. Väljengetest taha. Hingad sisse. Väljengetest taha. Veel sama. Hingad sisse. Ja taha väl. Me jääme taha, hoia, hoia, kaheksa, seitse, hinge kinne ära hoia, kuus, viis, neli, kolm, kaks, üks, siruta ja vaju otset alla. Vabasta jalad, kui sul on valus kõverda veidi põlved, ma liigun natuke taha poole. Ja või siin otse, hoia. Kui sul on valus kõverde põlved, kui sa tahad, vii käed taha, siruta sel ja mine siit alleks. Vabasta jalad jälgi, et põlved tuleks sisse poole. Värbad ka. Ja lihtsalt hoia, lõdvesta kae ja hinga rahulikult. Hoia veel. Neli, kolm, kaks. Üks. Liigu väikselt ühele jalale, õla paralleelselt eesmise jalaga. Hoia. Hingad rahulikult, katsud lõdvestada. Kui sa tahad, võid masseerida, silitada jalga. Mõnusalt. Paitad oma jalga. Väikselt pöörad või käsi reesi see küljele ja käsi üle pea. Lükka õlad paistma. Hoia veel. Neli, kolm, kaks, üks, vabasta. Eest läbi, üks pool ja eest läbi teine pool.
ja mõnusad dünaamilised. Hinged sisse alla väin. Me jääme teisele poole otse. Vai otse alla, kui sul on valus kõveda jälle põll. Katsu sirutada selg nii palju, kui sina saad. Ja lihtsalt hoia. Hoia natukene veel. Hinga rahulikult pikalt. Ja kui sa soovid, masseeri jalga lõdvesta. Vii käsi reie siseküljele, pööra ja pealmine käsi üle. Lükka õlad paistma. Ja lihtsalt hoia. Jälle hinga rahulikult ja pikalt. Hoia veel. Ja uuesti eest läbi üks pool. Ja eest läbi teine pool. Hinged sisse alla väin. Päris viimane kord. Ja keskel alla vabasta õlad. Ja katsu sirutada selg. Vaata, kas sa saad natukene alla poole juba. Hoia veel. Ja vabasta vaikselt üles. Jalad kokku. Hästi. Tule maiti ette poole. Kui sa tahad, võid lõdvestada, laputada. Kõverda põlved. Siruta selg, siruta rindkere. Hinged sisse, väljängetes vaju alla. Naba hoitud, jah? Hinged sisse ja alla välja. Kui sa saad, suru nüüd suur varvas vastu maad, jah? Hinged sisse ja alla välja. Pinguta naba, eks? Hinged sisse ja välja. Me jääme alla, hoia, hoia. Hoia natukene veel. Viimased, hinga, ära hinge kinni hoia. Hingad sisse ja väljängetes liigub ühele poole tõmba kätt. Ja teine pool, hinged sisse ja välja, nagu tõmbaksid vibu. Hinged sisse ja välja, veel sama. Libista mööda kätt. Hästi. Järgmine kord me jääme hoidma, hoia. Ja kui sa soovid jalg üles, kui sa soovid käsi. Ja tagasi. Teine pool hinged sisse, välja. Jalg ja käsi, siruta käsi. Hoia veel. 4, 3, 2, 1. Veel sama. Hinged sisse, välja, kui sa soovid jalg. Kui sa soovid käsi, hoia natukene veel. Ja tagasi ette. Viimane kord hinged sisse, välja. Ja kui sa soovid tõsta jalg, käsi. Keskele hinged sisse, välja, hoia. Peosad koos. Ja kui sa soovid, käed üles poole. Käed üles poole. Käed üles poole. Vabasta käed. Ja hoia. Hinga pikalt. Ja kui sa soovid, üks jalg. Ja vaheta. Ja vaheta. Ja vaheta. Kui sa soovid, koos hoia. Käed kokku, vaju alla pool. 4, 3, 2, 1. Vabas. Hästi, me lähme alla. Hinged sisse ja väljängetes lüli aval alla. Vii käed kõrvale. Jalad üles. Kõverda põlved, jalad koos. Hinged sisse, väljängetes ära maha pane. Vii jalad ühele poole, õlad jäävad maha. Vaata isa vastas suunas. Hinged sisse ja väljängetes alla. Tule sama veel. Hingad sisse ja väljängetes alla. Tule veel. Ja nüüd keskele.
ja kujuta ette, et sul on väike palli jalgade vahel. Jah, ja hakkad tulema samamoodi. Hingad sisse välja, hingates hoia, ära maha pane. Hingad sisse välja, hingates teisele poole. Vaata ise vastas suunas. Hingad sisse ja alla välja. Hingad sisse ja alla välja. Tule sama veel. Tõstad ja alla. Tule üks veel. Keskele ja vabasta. Pidallad kokku, põlved nahku ja siruta käed. Ja alla sa õlad vabaks ja lihtsalt tõdvest. Lase korraks vabaks kõik. Hinga rahulikult lõdvest. Ära päris puhkama jää. Too jälle jalad kokku. Too minu poolne jalg risti. Pealmisest jalast või alumisest jalast üle jala kinni. Ja tõmba alla poole mõnus tuhara venitus. Ja katsu lõdvestuda. Pane pea maha kindlasti. Õlad on vabad. Ja hinga sügavalt rahulikult. Ja natuke veel. Võta pealmisest jalast kinni, siruta alumine jalg. Ta vastas käe kinni, vii risti üle ja vaata sirge käe poole, õlg on maas. Ja kui sa soovid, võid isegi sirutada seda pealmist jalga. Hinga rahulikult, jälle lõdvest. Ja vaikselt vabasta. Teine jalg samamoodi. Vii risti üle, pealmisest või alumisest jalast kinni. Tõmba alla poole ja hoia. Lase kael vabaks, pea on maas. Ja kui sa tunned, et sa tahad rohkem, siis tõmba natukene kätega rohkem alla poole. Ja lihtsalt hoia. Ta pealmisest jalast kinni, siruta alumine jalg. Ta vastas käe kinni, vii risti üle, vaata sirge käe poole, õlge maha. Ja kui sa soovid, siruta jalga. Kas või natukene? Hinga rahulikult pikalt. Ja libista vaikselt alla hästi. Too käed pea taha, sõrm seongusse. Toeta pead ja tõsta pea üles. Ja lase pea raskusega kätele. Ja vaikselt käed ühele poole, vaata ühele poole. Ja teisele poole. Tule sama veel. Pea on tõstetud raskelt kätel. Ja üks ja teine pool. Vaikselt keskele ja pane pea maha. Vii käed kõrvale. Ja pane silmad kinni lõdvestu. Lihtsalt hinga rahulikult. Katsu kas või hetkeks lasta oma mõtted mujale. Katsu tunnetada oma keha. Katsu mõelda, et sa oled hästi kerge. Sa hõljud. Sa oled vaba muremõtetest. Sa tunned uut energiat. Katsu lõdvestuda. Thank you.
liigut vaikset varpain, tunnetta neid. Liigut vaikset sõrmi, lihtsalt tunnetta neid. Vabasta ja liiguta pead ühele poole ja teisele poole. Lihtsalt lõdvesta. Ja keskele. Ja kui sa tunned, lükka ennast külje peale. Ja ava silmad. Vaata, mis on sinu ümber. Märka mustreid. Valgust. Katsu olla hetkes. Kui sa oled valmis, lükka ennast vaikselt üles keskele. Ma loodan, et sa oled puhanud, aga samas tunned palju energiat. Sa võid jätta jalad ette, ühe jala panna, ühe jala ette rätsepistesse või siis poollootusesse. Siruta selg või käed põlvedele, hingad sisse välja, hingates lükka selg taha kumeda. Hingad sisse. Ja taha välja. Tule üks veel. Siruta. Ja kumerda. Siruta selg, lase käed vabaks. Pane silmad kinni. Ja tule pool ringid üks pool. Ja teine pool hingad sisse. Alla välja. Lase ennast täiesti vabaks. Me jääme keskele alla. Ja tule kumer selgeles. Siruta käed pikaks. Ja välja. Tule veel hinged sisse. Ja välja. Rullime kumera seljaga üles. Rulli päris üles. Keskele. Hingad sisse. Ja välja jätta peopsad kokku. Tee endale selline väike peopesa. Ja siuke pesake. Katsu mõelda, et su peos on hästi soe. Tunneta soojust. Tunne läheb järjest soojemaks, kuumemaks. See on sinu energia, sinu kõige tugevam energia. Leia see üles. Katsu mõelda, et sul on hea olla. Sa oled rahulik. Sa oled õnnelik. Sa armastad ise ennast. Sa armastad teise enda ümber. Nüüd soovi üks soov. Kõige suurem soov. Mõtle sellele. Anna sellele jõud. Hingad sisse ja väljengates puhu see ümber enda. Namaste. Väga hästi. Nüüd see soov võib-olla läheb täitsa täida, kui sa annad talle oma jõudu, oma energiat. Ma soovin sulle ilusat õhtut. Näeme juba järgmisel korral. Pühapäeval on meil striptat, midagi teistmoodi. Meil on vaja siis tooli. Vaata, võta köögist üks tool või kuskit laua tagant. Hetkel joo vett, mine puhka. Ja ole lihtsalt rõõmus, armasta ise ennast, teisi ja ole õnnelik. Päike paistab ja näeme juba varsti. Tšau!